Assalamu alaikum, baadiŋolu. Ŋa moo bee kontoŋ waatoo niŋ ali kontoŋo la. Aniŋ ali baadiŋ maa Suleiman Cham, UDP Kunkujaŋ Political Bureau, n na channeloo to miŋ keta YouTube ti. Bii duŋ ŋa kibaaroo miŋ soto ali ye, wo le mu n baadiŋ maa ti, miŋ keta Lansong Konteh, miŋ be Finland, n si a lamoyi a la kibaaroo to. Then niŋ n bota wo to, ntelu fanaŋ ŋa kumakaŋo miŋ soto jee, n si a lafaa jee, Ala la deemaaroo to, inshallah. Ŋa ali kontoŋ baake, aniŋ ali baadiŋ maa Suleiman. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم، رمضان كبير. السلام عليكم، sunkari baa, sunkari kendoo, sunkari ŋaniya sitiriŋo meŋ Ala ye a dii musilimoolu la ka a ke puru duniyaa to aniŋ alikiyaama ye. Alamaa Ala ye n na sunkaroo muta Gambia bee kew. Moo wo moo niŋ a ye a tara ite mu Gambia diŋo le ti, Lansong Konteh ko a naata ka a fo ali ye ko, misilimoolu, ka a fo ali ye, assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Alamaa n na sunkari siyaa la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alamaa n na juma siyaa la. Niŋ a ye a tara ite fanaŋ mu kiristanoo le ti, Lansong Konteh ko a be i kontoŋ na kiristanoolu la kontondiroo la, n be ali kontoŋ na, n be Gambia bee tentu la, n be ali jayi la. N naata ka futa ali ma ka a fo ali ye ko, Alamaa Ala ye n na sunkari siyaa, Alamaa Ala ye n na sunkari siyaa, Alamaa Ala ye n na sunkari siyaa, Ala wo Maarii Mansa Kallankewo, Alamaa Ala ye n na kulloolu niŋ n na bankewolu junuboolu, Alamaa Ala ye i kafari, n na sawonte furawolu, Alamaa Ala ye kafaroo niŋ neemoo ke, i ye laa jaŋ muta, Alamaa i la sadaamunkoo mee la n bulu, Ala kana n ɲina i la sadaamunkoo la. Ala wo Maarii, niŋ i be beŋ na luŋolu rundiŋ, Ala wo Maarii, a kana liimaaniyaa buusoo, saayaa be n tara la, a kana wo tara n buloo kono. Ala wo Maarii, niŋ n na sawontewolu be beŋ na luŋ meŋ, n bee niŋ seeworiŋo ye beŋ. Ala niŋ misilimeyaa barakoo to. Ala niŋ bii jumaluŋ baa barakoo to. N be Gambia diŋo bee kontoŋ na bii luŋo la, Alamaa Ala ye n maa bee jaari bii ɲoŋ luŋo la. N naata a fo ali ye ko, ntolu le taa mu Gambia ti, ntolu le taa mu Gambia ti, ntolu le taa mu Gambia ti. Ali ŋa Gambia muta ko, biriŋ ŋa misilime faa kirisitana, ali ŋa ɲoo muta ko ntolu le taa mu Gambia ti. Ali ŋa Gambia muta ko ntolu le taa mu Gambia ti. N na yaamariloo foloo, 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 n be ali daani la Ala kamma, kiilaa kamma. N be ali daani la Ala kamma, kiilaa kamma, sallallahu alaihi wasallam, ali baanendiroo bo n na misilimeyaa kono. Nte ŋa a miira saayiŋ misilimeyaa ye baanendiroo dati. Bari baanendiroo le be misilimeyaa kono bii. Nte Lansong Konteh, muŋ ne ye a tinna ŋa ɲiŋ tip top loŋ? Saa kuyaata n ɲe ne, a keta n ɲe jaraboo ti fo ŋa taa ŋa duŋ jee. Bari n be ali daani la Ala kamma, misilimoolu, ali nendiroo bula, ali ɲoo neŋo bula, ali ɲoo alifaa neŋo bula, ali ɲoo baa neŋo bula, ali kuma jawu foo bula, ntolu misilimoolu. N ka atolu le yaamari saayiŋ de, n niŋ atolu meŋ be diina kiliŋo kono. N ko, i karamoo ye meŋ fo i ye, a muta baŋ, niŋ i be i diŋo karandi noo la le, i ye a karandi a la. A karamoo ye meŋ fo, a ye a muta baŋ, niŋ a be a la dimbaalu karandi noo la, a ye a karandi. Niŋ a ŋaniyata a diŋolu samba naŋ i ye i karandi, ate le ŋaniya soto, bari n be meŋ fo la ali ye, ali baanendiroo niŋ faanendiroo bula misilimeyaa kono. A kuwo saŋarata. Baanendiri siifaalu ka fo, fo nuŋ to le wo, fo dadaata naŋ a be maaboriŋ naŋ bii le n saandi ye a fintindi baŋ. Kambiyankoolu. Kambiya dammaa te tip top. Kambiya dammaa maŋ tara tip top. I ye tip top, Gambiya le mu banku labaŋo ti meŋ ye a loŋ a qualifyta dunta jee, because ntolu la bankoo maŋ semboo soto. Bari ŋa ali daani Ala kamma, misilimoolu, ali ɲoo neŋo bula, ali ɲoo baa neŋo bula, ali ɲoo faa neŋo bula, ali ɲoo lasili neŋo bula. Ali ŋa ɲoo neŋo bula, misilimoolu, ali ŋa ɲoo neŋo bula. Atolu mennu ka ntolu karandi, ali kana baanendiroo niŋ faanendiroo ke ali la karamunto dindiŋolu la karaŋ feŋo ti. I be i la karaŋ, i karamoo maŋ wo fo i ye. Atolu meŋ wo meŋ bii, ali be ɲiŋ nendiroo, ali be ɲiŋ, ali karamoo maŋ wo fo ali ye. Bari atolu fele a bula, ali be a fo la ali la karandiŋolu ye. Fo ɲiŋ ne ɲanta ke la baŋ? Fo Ala ye ɲiŋ ne fo baŋ? I be moo karandi la, i be a karandi la nendiroo la, i be a karandi la baanendiroo, i be a karandi la faanendiroo la. Haa, a kuu jawu baa. Nte Lansong Konteh naata, n ka wo fo Gambiyankoolu ye Dukare, ali ŋa a ke Ala ye aniŋ kiilaa, n maŋ a fo sunkaroo kamma de. Because sunkaroo be baŋ na le, bari ɲiŋ meeta ɲiŋ kono le. Bari saayiŋ ne n sonta ko Gambiyanoolu, i ka ɲoo baa neŋ diinoo la le. Alamaa Ala ye a sooneeyaa. Alamaa Ala, Gambiyankoolu, nte la n sonko jele kaŋ. Moo moo niŋ ka bo seehoolu la. Ka naa nte, atolu moo la, ntolu moolu mennu maŋ a loŋ. Ali i dahaa nendiroo la, ŋa seekoolu faŋolu le moyi mennu mu seewoolu ti, wala i be nendiroo la, i be baa nendiroo la, i be ɲoo faa neŋ na. I ko seewoolu le, fo wo naata bii le baŋ? Aduŋ, misilimeyaa maŋ ke diina kuntaŋ ti de. Kuma jawoo meŋ ka fo misilimeyaa kono bii, moolu ka loo ka Ala faŋo teesi misilimeyaa kono, bari wo maŋ ke n na diyaamoo ti, wo mu Ala taa le ti. Bari ntolu dammaa ko ŋa meŋ fo ɲoo ye, ali ŋa ɲoo yaamari kuma kendoo la. Misilimoolu ko, mennu ka a fo la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan wahdahu la sharika lahu, wa lahul mulku wa lahul hamdu. Wo le ka ɲoo baa neŋ misilimeyaa kono. Misilimoo, ali sabari Ala ye a niŋ kiilaa. Misilimoolu, ali sabari. Ali ka wo baa nendiroo meŋ ke, joo kende te a yewo to. Atolu meŋ be misilimeyaa baa nendiroo la, joo kende te ali ye jee. N be ali kontoŋ na wo la, bii luŋo la, bii n na diyaamoo te siyaa la, bari n naata n be a fo la misilimoolu ye koteke ko, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kiristanoolu, n be ali fo la ali fanaŋ ye, ali niŋ baara baake, because n maŋ a loŋ n be atolu kontoŋ na ɲaameŋ. Bari Alamaa Ala ye Gambia bee so kayiroo la. N si ɲiŋ ne fo ali ye, nte la n sonkoŋ kee le naata kafuta ali ma ka ali kontoŋ. Yoo, n naata futa ali ma koteke, Kambiya diŋo la kuwaa. Kambiya diŋo bee, n ka diyaamu wo le tooyaa la. Atolu mennu be baanendiroo la wo, atolu mennu ka politikali baane, ali bambaŋ politikali baanendiroo la. Ɲiŋ Adama Barrow meŋ ali ka a je teŋ, ɲiŋ Adama Barrow a kuwaa. Ɲiŋ Adama Barrow meŋ ka diyaamu a ye teŋ, nte la n sonkoŋ kee le ka diyaamu a ye. Ɲiŋ ne jawuyaata jahannama ti. Because Ala ye jahannama dadaa le ko, moo moo niŋ i ye kuu jawoo ke a be saba la jee, bari ɲiŋ ne jawuyaata jahannama ti. Yaya Jammeh a kuwaa, Yaya Jammeh a kuwaa. Biriŋ a ye coup d'État ke, Sir Dawda meŋ ye a loŋ ko a ye Gambia dadaa le, a ye Gambia le dadaa, biriŋ a naata independent o kele, kele te kela independent o le kele a niŋ nte faamaa, fo i ye Gambia la independent o kele. Biriŋ Yaya Jammeh naata a lafita wo Sir Dawda le too tuutuu la, ka kafoolu, ka faamiliolu kuyandi. Muŋ ne mu faamili kuyandoo ti? Ka siyolu fatanfansi. Biriŋ Yaya Jammeh naata a ye wo le muta puru ka siyolu fatandi, bari a te a noo la. Ite Adama Barrow, Yaya Jammeh moyi la, Sir Dawda ye ɲiŋ ne ke. Sir Dawda, niŋ i ye a je Africa leaders olu, ali buka labaŋ kuu, ali te labaŋ kuu la, ali mennu ye found father la, ali buka i too fo ali la kumoo kono. Atolu ye a miira, atolu le mu feŋ, atolu nte feŋ ti, atolu le nte feŋ keeraŋo ti, ali maŋ jari feŋ na. Africa leaders olu a kuwaa, niŋ i naata mansayaa la, i ka filindiroo ke siyolu le foloo la. I ka siyolu le foloo kuyandi, puru itolu ye sii. Bari wallahi ko wallahi jaw misilime diŋo fee. Nte la n sonko le ka diyaamu. Atolu mennu ka siyolu kuyandi, ali be siyolu tu la duniyaa, wolu te baŋ na. Aduŋ ali te siyolu kuyandi noo la. Yaya Jammeh naata le, a ye ɲiŋ ne ke jee, a ye Gambia dundi ɲoo kono, a ye Gambia dundi ɲoo kono, a ye baŋ ka Sir Dawda la kuma kendoo faŋo fo. Mennu niŋ Sir Dawda ye bankoo dadaa, a ye baŋ ka i la kuma kendoo fo, ka i la patiyolu baani, bari a maŋ siyo baŋ noo. Ate niŋ mennu faŋo ye Adama Barrow la, Yaya Jammeh la, Sir Dawda la patiyo, wolu faata le ye Sir Dawda tu jee. Ate niŋ mennu ye Sir Dawda la patiyo baani, wolu ye Sir Dawda la patiyo diŋolu tu baluuriŋ. Ate faŋo hani a be exile. Gambiyankoolu a kuwaa, Africa leaders olu a kuwaa, ali ali hakkiloo tu, mennu ye Gambia, mennu ye i la bankoolu found, ye duniyaa kono, ye loota, ye tubaaboolu bayi jee. Atolu le naata ke bankoo jawoolu ti, bankoo la enemilu. Ali ye a miira fo atolu be duniyaa baŋ na le. Ali ka ɲiŋ constitutionolu meŋ dadaa, ali ka ali self constitutionolu meŋ dadaa, not state constitution, ali be a bee tu la duniyaa kono, ali be a kiitiyo tara la alikiyaama. Ali ali fansuŋ constitutiono dadaa, yawma tubla sarailu, fa ma lahu min quwwati wala nasir. Ko samaayi jaatara jee wala ardi jaati sadiye. Ali ali fansuŋ constitutiono dadaa, ali ye Ala la constitutiono bo jee, atolu bankoo la constitutiono ye bo jee, ali ye ali fansuŋ taa dadaa. Yaya Jammeh constitutiono dadaa le, a ye kuma wo kuma diyaata a niyo ye a ye a fo. A ye moolu baa neŋ, a ye moolu faa neŋ, bari biriŋ a bulunta siyolu kono, wo le keta a taatoo ti. Adama Barrow, n ka diyaamu ite le. N la n sonkoŋ kee meŋ fo ate ye. Lansonkoncee meŋ fo ate ye, i ye a baaneŋ fo ka donkiloo kii a ye, mennu ye donkiloo kii a ye le, i maŋ a je moo kuruŋolu, i moo wuloolu, i naafikoolu naata mini i la. Wo le mu jumaa ti ko, biriŋ Yaya Jammeh ye coup d'État ke, ka Sir Dawda, ka feeroo bee ke, ka Sir Dawda, ka a fo a be a eliminate la. But a la kafoo, a la party eliminate. Turoo buka faa de. Adama Barrow turoo nanata faa la. Ala le ka wo falindi. Yaya Jammeh kuu te keeriŋ a maŋ ke Sir Dawda la mansakundaa la. Hani bii i buka a moyi People Progress Party, PPP. Yaya Jammeh la kafoo diŋ jamaa le wolu tu baluuriŋ de. Aduŋ m be ɲiŋ fo la ali ye ko, Africa leaders olu, niŋ i ye a je ali te kaati la, ali te soofaa la, mennu ye bankoo fintindi. Ali ka ɲina wo la, ali ka a fo ali be wolu le turoo faa la, ali te wolu turoo faa noo la. N ko i ye diŋolu le wuluu, i ye mamariŋolu le soto, fo doolu ye naa, i ye naa maraloo ke. Yaya Jammeh biriŋ a naata, a ye Sir Dawda la party le baani, a ye NCP baani, wo le ye a tinna UDP loota, United Democratic Party, Gambia bee kafu ɲoo ma. Bari i maŋ a je i ye naafikiyaa duŋ jee, i ko UDP mu Mandinka party le ti. Bari ali la bankoo titaa. I ka a fo atolu mennu ye Mandinka party leŋ, biriŋ Mandinka, biriŋ Suruwaa, biriŋ Fula, fo Joola, fo Sarakule, fo Karoninka, fo nasiyoŋ wo nasiyoŋ, i ka a fo ali ye Mandinka party le, wallahi billahi, n kalita Ala la. Ali la bankoo be tu la kooma fo duniyaa ye baŋ. Because niŋ siidoo bota jee, Mandinkoo le keta jee, a bota jee, Joolaa naata, Jawara booriŋo jee, ŋa a moyi i ka a fo a maŋ ke Mandinka ti, Sarakuloo lem, bari a be wo fo la ali bulu jee. Ali be looriŋ, Joolaalu naata, Yaya Jammeh naata, Joolaa kendoo la ka a bee tiɲaa la, a maŋ i tiɲaa noo. Hani bii a maŋ wolu tiɲaa noo. Ali, a hayina Equatorial Guinea. Adama Barrow ŋa keloo ke a ye fo nte Lansonkoncee ye, baanendiroo kalite de, baanendiroo duu, APRC nkoolu maŋ meŋ fo nte ye. Bari i maŋ a je wo naafikoolu, wo dinkuruŋolu, wo baataroolu, bii wolu le maŋ sii noo. Because i maŋ feŋ soto Yaya Jammeh bulu. I ye wuliyaa fo, i ye tapaleyaa ke, wo wuliyaa duŋ, Ala doroŋ ne be wo baŋ na. I be wo tara alikiyaama le. Ali ye a miira niŋ moo la juloo be i la, i maŋ a joo, i ka taa moo le, i ka a fo a ye, a fo i ye yamfa ɲaa la moolu. A te yamfa la i ye. Fabakary Tombong Jatta meŋ ko Yaya, Adama Barrow te ke la feŋ ti. Seedy Njie meŋ ko Adama Barrow te ke la feŋ ti. Mamadou Tankara meŋ ko Adama Barrow te ke la feŋ ti. Ousmane Sow meŋ ko Adama Barrow te ke la feŋ ti. Lamin Kuini Jammeh meŋ ko Adama Barrow te ke la feŋ ti. Alhaji Ceesay ɲolu meŋ ko Adama Barrow te ke la feŋ ti. Bii wolu le marata UDP, NPP la. Bari Ala hani bii wo la mansayaa be keeriŋ ne. M be a fo la ali ye ko tooɲaa be loo la, faniyaa be boyi la. Qul jaa al-haqqu, jaa al-baatilu, wa inna al-baatila kaana zahuuqa. Tooɲaa be loo la, faniyaa be boyi la. Gambia, a te ke la nte ɲaa la de, bari a be ke la Gambia diŋolu le ɲaa la. Ali ka ɲiŋ moolu mennu too, ali ka wolu le buruka. Yaya Jammeh fanaŋ, ŋa wuloolu moyi, ŋa naafikoo, Yaya Jammeh a koleyaata ɲaa feŋ dookuu la. Banku maŋ tuluŋ a la bankoo la. Bari ŋa wuloolu moyi, meŋ keta Lamin Kuini Jammeh ti, aniŋ ŋa ɲoo wulu ko, Lansonko le ka diyaamu de, meŋ bota ɲoo meŋ la. A ko Adama Barrow ye meŋ ke, Jawara maŋ a ke, Yaya Jammeh maŋ a ke. Lamin Kuini Jammeh ye wuliyaa meŋ fo, Yaya Jammeh a minisita te keeriŋ, waati a be seefuyaa la fo a keta governor ti. Wo le ka naa loo a ko Yaya Jammeh, Jawara, Adama Barrow ye meŋ ke i maŋ a ke. Adama ye muŋ ne ke, biriŋ Adama siita position o to, a ye muŋ ne ke Gambiyanoolu? Bari m be meŋ fo la ali ye a ko, nte Lansonko le ka diyaamu. Ali ka nte meŋ baaneŋ niŋ fanoo keta fotiloo, a baraka, ali m baaneŋ kendeke ali kana i daha baanandiroo la. Fa man ya'mal misqala zarratin khayran yarahu, wa man ya'mal misqala zarratin sharran yarahu. Moo wo moo dunta meŋ na a dooyaata ko jaajee kesoo, a betemaa, Ala be ite joo la wo la. Moo wo moo dunta meŋ na a jaajee kesoo, a jawuyaata, Ala be ite joo la wo la. Anduŋ ali si a loŋ ko Ala la mansayaa doroŋ ne be labaŋ na duniyaa kono. Kullu man alayha fanin. Kullu man alayha fanin. Wa yabqa zul jalali wal ikram. Fo Ala la mansayaa. Ali ɲiŋ misilimeyaa meŋ be a kono, moo be a fo a taa nte, moo fo a taa nte, jumaa le taa mu meŋ be a kono. Diina wo diina moo taa nte meŋ be a kono, wo le taa mu. Bari Adama Barrow ka loo, Adama Barrow ka loo, ka a yitandi ko ka tuloo faa Jawara ye meŋ ke, Yaya Jammeh ye meŋ ke, puru a kana soŋ moolu ye a loŋ jumaa leŋ Jawara ti. Adama Barrow fanaŋ loota, ko kaloo UDP ko a ka wo le eliminate, ali bee be UDP tu la baluuriŋ. Moo wo moo party wo party diyaata taa jee. Bari ka a fo ko UDP maŋ feŋ kata, UDP maŋ ke president ti. Bari UDP nkoolu le te Adama Barrow tambindi. Meŋ niŋ kaloo ka faniyaa fo i ye. Fabakary Tombong Jatta, Seydou Njie, Mamadou Tangara, hani i be looriŋ ne, nte le mu Lansoŋo, m be a fo le, atolu ɲoŋ naafikoo maŋ soto. Atolu meŋ ko Adama te ke la feŋ ti. Nte barakata biriŋ seeta fo tiloo boyita, nte Lansoŋo Kee. Aduŋ ŋa Ala tentu, Ala ye meŋ ke n ɲe m be a tentu la, m be a jayi la. Julu jalali wal kirami, fa'alu lima yuridu. A diyaata a ɲa. Bari m be ɲiŋ fo la ali ye ko, ali wuliyaa fo bula, wuliyaa nene maŋ dulaa dadaa. Ala ye baŋ wuliyaa to le, a ye wuliyaa konna, a ye a haraamu. Ali naafikiyaa bula, ali tapaleyaa bula, ali bankoo la kodoo, ali a ke bankoo kunna. Kambiya la bankoo kodoo, ali a ke Kambiya kunna. Ali ka ɲiŋ kodoolu meŋ, ali ka i suuɲaa, ali ka i kulloo too domo. Yawma tubla sarairu fama lahu min quwwatin wala nasir. Nte laŋ ne ka diyaamu a ye, m be a fo la ali ye ɲiŋ sunkaroo barakoo to, Ala be n sawoo loo la, a be ke la waatoo meŋ na m maŋ a loŋ de. A juloolu be joo la, bari Ala be a bee juloo kiliŋ kiliŋ joo la. Haa. A dooyaata ko jaajee keso ali be a bee seyindi la. Aduŋ, ali ka ɲiŋ kodoo meŋ taa, ali ka a fo ko, haa, m bi taa Makka le, i be moolu la kolosi, ali a bee suuɲaa ali ye taa Kaaba. Wandi juloo niŋ wo taata Kaaba i ka a seyindi le. Wandi domoroo niŋ i ye wo samba Kaaba i ye a domo. Ntolu dindiŋo ka a fo le, a ka ke kono kareera niŋ fajilaa ti. Kareera niŋ fajilaa, a ka ke kono wo le ti. Ali taa, ali taa, ali ye i domo. Inna batsha rabbika lashadidun. M be Gambiya misilimoolu kontoŋ na, m be Gambiya Kirista bii n naata meŋ na ko, ali ŋa tooɲaa fo moo ɲoo ye. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, wuliyaa saŋarata le, wuliyaa jawuyaata le Gambiyankoolu, Gambiya mu bankundiŋ ne ti bari Gambiya, Afrika leadersolu faŋo te labaŋ kuu la, kiliŋ ne te labaŋ kuu la. Ali ka bankoo la feŋo bee naa naata, bankoo ye bula ali kooma. Ali ye naa bankoo la feŋo bee tapaleyaa, mennu ye bankoo founding fathersolu, ali ka wo le too maabo, wo si maabo noo. Moo si Gambiya fo maŋ Jawara fo. Moo si Gambiya fo maŋ a fo DK Jawara. Gambiya fo i ye a fo DK Jawara. I ye a fo Senegal Léopold Sédar Senghor. Fo i ye a fo Ghana Kwame Nkrumah, Mali Modibo Keïta, Guinée Sékou Touré, Congo Issa Abdoulaye, Kenya Jomo Kenyatta, Tanzania Julius Nyerere, silaŋ Mrs Bandaranaike. Nigeria, Alhaji Sir Abubakar Tafawa Balewa. Allahu akbar. Ali ŋa taa, niŋ i ko be yiroo sele la santo, ŋa n siŋ donkili laa la, ali ka a fo n na ko. Yiri selaa jambalaa, wo meŋ ka kankatoo ke. N jambaraŋ kinti maalaa, jali maalaa wo duu jansi. Moo te sele noo la yiroo santo, a jamboo la. Haa, fo i ye sele sumbaa la, i ye naa futa a jamboo ma. Bari Kambiyanoolu, Afrikanoolu, ali la bankoo ti taa ɲaato. Because muŋ ne ke Afrikanoolu la? Afrikanoo ka tapaleyaa ke, puru ɲiŋ kamma ko, a te tooɲaa, ali ye wo kodoolu maa, ali niŋ tubaaboolu ka kafu ŋa ke suuɲaa. Ali ka tubaaboolu neenee, a janniŋ ali be tubaaboolu neenee, ali banku moolu neenee. Ali niŋ wo le bankoo dadaa, ali niŋ wo le be jee. Tubaabu kiliŋ te a la roots, a te a fayi la. Tubaabu kiliŋ te a la siloo tiɲaa la, a ka a ko Afrikanoolu le be laariŋ kaŋ. Bari ali kuŋo kaŋ, ali maŋ a ke moo la, ali maŋ a ke moo la. Tubaaboo la quoi, wolu ye i la right fight le fo i ye i la mennu ye keloo ke i ye, mennu ye i la bankoo bondi i ye right fight. Bari atolu maŋ ali faŋo la buŋ kono right fight noo. Atolu bi taa tubaaboolu la, tubaaboolu be kaɲee la ali la waati waati, tubaaboolu maŋ tu atolu la ka tuluŋ ali faŋ na. Bari moo meŋ maŋ laa baa la, a maŋ laa faa la, wo be laa la diŋo la ɲaadii le? Africa leaders o bee be teŋ ne, a maŋ ke Adama Barrow dammaa ti de. Biriŋ Yaya Jammeh tooɲaa tooɲaa ŋa a tere ko meŋ de. Bari i maŋ a je, a maŋ feŋ soto noo tubaaboolu bulu, a borita i bulu, a ye m bali feŋ jamaa la, i maŋ a je. Kafu wo kafu niŋ a be looriŋ, ali be tooɲaa le taamandi la jee. M be meŋ fo la ali ye Gambia, ntolu la Gambia, ntolu la Gambia, ali a fo Adama Barrow ye Gambia diŋolu le taa mu Gambia ti. Meŋ niŋ ka naa Fabakary Tombong Jatta ɲolu meŋ be wuliyaa fo la a ye, aniŋ Seedy Njie ɲolu meŋ be wuliyaa fo la ali ye, wo le ye nte naati baaneŋ. Kori a maŋ ɲina? Wo le ye Ousainou Darboe muta i ye a soroŋ, i ye Mamadi Sanneh muta i ye a soroŋ, i ye Amadou Sanneh muta i ye a soroŋ, i ye Kemeseng Jammeh muta i ye a soroŋ, i ye n na leadersolu bee muta i ye i soroŋ ko kana ke feŋ ti. Ŋa ite ke mansa ti. Ite Adama Barrow, i kana i samu ɲoo wulindi. Yes, I kill a tiger, I kill a so and so. Man maa rey lifin bi, nte le ye samoo faa, nte le ye jatoo faa, nte le ye ɲiŋ ke naŋ. I buka malu ka wo fo, ate ka bori musoolu koto ka duŋ laarandaa koto. N be Adama Ba moyi la, baraka baake Amadu Ba, i niŋ Fatou Kumba Saɲaŋ, n be ali daani la, n be ali tentu la, n be ali tentu la, ali ye katoo meŋ ke, Alamaa Ala ye ali joo. Haa, Adama Ba, ala baraka baake, ali ye meŋ kata Gambia ye, Fatou Kumba Saɲaŋ, n na jumaa keta le. Alamaa Ala ye ali joo. Haa. Ali niŋ baara baake. Atolu meŋ keta Gambia ye kee kendoolu ti, alitolu keta Gambia ye musu jatoolu ti, Alamaa Ala ye ali joo. N be Umaru Keba Mas kontoŋ na, n be Karamo Umaru kontoŋ na, n be campaign manager Karafa Jabaŋ kontoŋ na, Karafa Sonko kontoŋ na, n be Karafa Jabaŋ kontoŋ na, n be Sika Majanko Sonko kontoŋ na, n be Sarane Jambe kontoŋ na. N be Gambia diŋolu bee kontoŋ na, n be Usen Numukunda Dabo kontoŋ na, n be Gambia diŋolu bee kontoŋ na, bii Bannasaloo la, bii sunkaroo kono, n be Jukuna Suusoo kontoŋ na, n be Aisa Danfa kontoŋ na, Fa Danfa ɲolu, Pambay ɲolu, n be ali kontoŋ na, Matida Danfa ɲolu, aniŋ Gambia diŋolu muumewo bee, musu kee dindiŋ keebaa, UDP la jatoolu muumewo bee, n be ali tentu la. Niŋ i ye a je bii n naata ka a fo ali ye ko, muŋ na misilimeyaa maŋ baanendiro ɲiniŋ kaŋ bee le denta Gambia la. Bari UDP kafoo a ko, ala baraka ali ye a kata. Ɲiŋ Adama Barrow moo jawu baa, ɲiŋ Adama le mu fisiroo. N ka meŋ fo ali ye. Moolu kana loo Adama ɲaatiliŋo le ka a fo a ye ko, ɲiŋ Lansonkonkee mu moo kuruŋo ti, ɲiŋ Lansonkonkee mu moo jawo ti, ɲiŋ Lansonkonkee le meŋ lafi i la. Adama niŋ wolu ka tiloo boyi kacaa la. De, hani n maŋ dendi a baasi bati ŋa koto ndama siita Adama Barrow ye ne de. I kumboo tanta i jamaa ke le de. I kumboo ta bii maa je. I maŋ tara, i ko tanta lo na dumbe sondomoo kono. Kuyaa diyaa, i te wo bo noo la jee. Hani Usen Dabo ɲolu ye bataa meŋ ke ite. Ibrahima Diba ɲolu ye bataa meŋ ke ite. Karima Ture ɲolu ye bataa meŋ ke ite le. UDP diŋolu ye bataa meŋ ke ite. Bari n be a fo la ali bee kiliŋ kiliŋ na ye. Moo wo moo, pati wo pati diyaata i ye, taa jee. Bari daa wo daa yeleta i ye UDP neŋ, i ye i kaarawali, i be a loŋ ne i faa mu jumaa le ti, i baa mu jumaa le ti. I be a loŋ ne i faa mu jumaa le ti, i baa mu jumaa le ti. N maŋ moo kaarawali, niŋ meŋ naata n na patiyo to, a diyaata i ye ne. Niŋ i bota jee a diyaata i ye ne, bari diŋ wo diŋ loota, a maŋ ke n be politiki ke la fo ka a fo UDP keta, i be a loŋ ne ite faa mu jumaa le ti, ite baa mu jumaa le ti. Nte Lansonko le ka a fo. N na kumoo moo morondi a ye dimi siŋ kumandi ye n jaabi. Moo morondi daameŋ diyaata i ye, taa jee. Bari ka ntolu la alifaalu neŋ koteke, wo bota Maka, a bota Jida, a bota Madina, a bota Gambia. Nte Lansonkonkee le ka a fo ali ye. N be ali tentu la baake UDP-nkoolu, UDP jatoolu, n be ali tentu la, n be biriŋ Koyina fo Kartong, biriŋ Bakaro Fuloo bula, n be ali tentu la. Nte le mu Lansonko, n naata le bii ka a yitandi ali la ko, bii mu sunkaroo la jumakuŋ foloo le ti ka naa, Alamaa Ala ye n na sunkari siyaa. Alamaa Ala ye n na sunkari siyaa. Ali a fo Adama Barrow ye ko, a ye bo bele, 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 bele ni. Ali a fo Adama Barrow ye Gambia dookuu. A be bo la jee le, a luŋo te baayi la, wallahi, billahi, tallahi. Mennu ka naa ka faniyaa fo i ye. Lansonkonkee be tee ka faniyaa le fo i ye. Ite ye a loŋ ne jumaa le mu Lansonkonkee ti. Jul jalali wal ikram. Tooɲaa, ali ŋa tooɲaa fo. Ali faniyaa fo bula. N be Kiyantankulaaru bee kontoŋ na, n be Ɲoomi Lameŋ bee kontoŋ na, n be Gambia bee kontoŋ na, n be Upper Ɲoomi, Lower Ɲoomi, Jokadu, n be ali bee kontoŋ na. Haa. N be Karamoŋo Sonko la kafoo diŋolu bee kontoŋ na, n na Aisatu ɲolu, n be ali kontoŋ na, n be n baamaa ɲolu kontoŋ na, Bebi, n binki ɲolu, Bebi Sonko ɲolu, n be ali kontoŋ na, aniŋ UDP la jatoo moolu bee. N be Gambia diŋolu bee kontoŋ na, n be duwaa la fo Ala si kayiroo sabatindi Gambia kono. N be duwaa la Alamaa Ala ye kayiroo sabatindi Gambia kono. N be duwaa la Imame Sonko ye Bakaw. N be duwaa la Gambia diŋolu ye, Karafa Yusufa Caam. N be i kontoŋ na baake. N be Gambia diŋolu bee kontoŋ na. N be duwaa la Gambia diŋolu ye. Nte le mu Lansonkonkee meŋ ka diyaamu ali ka meŋ baa neŋ. Atolu Makati Bay baloolu, mennu ye a loŋ ko faaɲolu mee boo dulaa loŋ, mee baaɲolu boo dulaa loŋ, Lansonko Key Mama, Kerin Sonko, wo taata keloo to Gambia ne. Lansonko Key faa, wo le niŋ Jawara ye independent kele. I kana a fo i ye ko a ka muŋ ne fo. N ka meŋ fo maŋ a moyi. N ko ŋa Gambia ke a ke beteyaa. Mennu ka Gambia la tiɲaa fo, wolu bi taa le. I maŋ a je biriŋ Sidi Njai ye state of emergency doŋ aniŋ Fabakary Tombong Jatta, luntaŋo doolu le taata, i maŋ naa. Ala maŋ kiisalaa kalita wo la. Wo luntaŋo le be looriŋ ka Adama Barrow ka wuraa kunna, i be faniyaa fo la. Nte mu Lansonko Key le ti. Meŋ wo meŋ noo i ye a ke n na, i ye Ala taa tu jee. Yoo, n naata futa ka ali kontoŋ bii jumoo la, ka Gambia diŋo bee kontoŋ, Karamoo Umaroŋ abaraka koteke, Umar Masa abaraka koteke, Tankulaari fondinkewolu aniŋ Musikeeba, Musikee dindinkeba, n be Tankulaari UDP alifaalu kontoŋ na, n be Mbari Dambu ɲolu, Fabakary Kassama ɲolu, Karamoo Njai ɲolu, Malamin Sawundi ɲolu aniŋ UDP Umar Masina la tiimoo bee fondinkewolu, Usmane Bolo ɲolu, ka taa Usmane Kamara doolu, ka taa Maseni Nano ɲolu, ka taa, n be Saŋo kontoŋ na, n Banjaayi la Mamari Maameŋ banta kunuŋ na, ŋa kibaaroo moyi, Ala maa kafari niŋ neemoo ke la taalaali muumee bee. N be ali kontoŋ na Saŋo la Tankulaari bee, niŋ Saŋolu meŋ fanaŋ bee tambita, n be i kontoŋ na Tankulaari bee, n be Gambia diŋolu bee kontoŋ na, n be ali bee tentu la, n be ali jayi la, n be a fo la ali ye ko, Ala maa Ala ye n so kayiroo la, Ala maa Ala ye n so. N naata le ka a yitandi ali la ko, wuliyaa meŋ bee be fo la, ali la moo foloolu meŋ ye Gambia, ye keloo ke fo ye Gambia londi a siŋo la, Adama ɲolu ko ka wo le maabo. A maŋ ke Gambia dammaa ti de. Africa leadersolu, niŋ i taata tubaabu duu, i be tubaaboolu la statueolu le je la. Mennu ye ɲiŋ ke, ɲiŋ ne le ye kele kaari ke, ɲiŋ ne le ye fenke kaari ke. Bari niŋ i taata Gambia, meŋ be presidentyaa la, ate faŋ ka statueolu dadaa, a la faniyaalu bee dabali dabali, a ye a ke ko ate le taa mu ɲiŋ ti. Warra, faniyaa le mu wo ti. I maŋ Yaya Jammeh je, a taata statue meŋ ke joo tonte buloo la, a ke ko ate le taa mu. Ale, niŋ i ko be Alkuraanoo karaŋ na, i maŋ a fo bisimillahi rahmani rahim. Fo i ye a futandi, i buka futondi soro, i buka kuŋ niŋ feŋ bo noo ɲoo to. Feŋo ferendiŋ, a ye foloo dulaa le soto. Mennu ye Gambia loo, mennu ye Afrika loo, alikaali be ɲina la walla Afrikanoo le jawuyaata a faŋo ta. Afrikanoo le jaw, i maŋ a je tubaaboolu be ali tiɲaa la, ali te ke la feŋ ti, ali koomoolu te yiriwaa la. N be ali tentu la, n be ali jayi la, n naata futa ali ye ka a fo ali ye ko, bii le mu Friday ti, first Friday for Ramadan. Thank you for everybody. I greet you for every Gambian, every brothers, every sisters, son and daughters. N be ali bee kontoŋ na, n be ɲoomi bee kontoŋ na, n be UDP Fiŋlani chapter bee kontoŋ na, Keba Sabally niŋ a la family, Bob Touré niŋ a la family, Alhaji Jabi niŋ a la family, Mbaya Cissé niŋ a la family, Sali Jambe niŋ a la family, Sali Sumaila Bojang niŋ a la family, Momodou Bajo niŋ a la family, Farimata Jete Kaba niŋ a la family, Wandi Fa Kaɲi niŋ a la family, Sekuba Balo ɲolu niŋ i la family, Ba Sekuba Ke ɲolu niŋ i la family. N be Adama Bojang fanaŋ niŋ a la family, n bee be ɲoo kaŋ jaŋ, aniŋ Gambia diŋolu muumee bee, mennu ye a loŋ ko itolu le mu UDP nkoolu ti, ali bee muumee wo bee, n be UDP Fiŋlani UDP chapter bee kontoŋ na, aniŋ Scandinavia chapter muumee wo bee, n be Seku Sedili kontoŋ na, n be Kalilu Sedili kontoŋ na, Kalilu i niŋ baara baake, n be i kontoŋ na i diŋo la futuu sitoo, Ala maa a ke la kayiroo ti, Ala maa a ke la futuu siimaa ti. N be n barindiŋo kontoŋ na Kadi Njaay Angleterre, aniŋ Gambia diŋolu meŋ bee be duniyaa kara wo kara la, n be ali kontoŋ na, Ala maa n na sunkari siyaa la, Ala maa m maabee la jaaribii ɲoo loŋ. Atolu Africa leadersolu, n be atolu le la. Haa, ali be ke noo la feŋ ti niŋ Gambia Afrika diŋolu maŋ ali ke feŋ ti? Ali be ke la feŋ, Adama Barrow, ite ke noota feŋ ti ɲaadii, ite meŋ ka duŋ laaraŋo koto? I kana loo, haa, I kill tiger, yes, I kill this thing, nte le ye jatoo faa, lion, I kill lion, I kill elephants. Where you kill elephants? Where? You are under the table. You are under the table. N be Tip Top bee kontoŋ na, Tip Top nkoolu. N be ali daani la Ala kamma aniŋ kiilaa kamma. Tip Top maŋ naa nendiroo la. Moo moo niŋ i naata baanendiroo la Tip Top, ali a bayi jee. Moo moo niŋ i naata faanendiroo la Tip Top, ali a bondi jee. Moo moo niŋ i naata nendiroo la Tip Top, ali a bondi jee. Sibo, m be i kontoŋ na baake sunkaroo la, Mariama Sibo, m be i kontoŋ na, Yalal Tankonjala, Mariama Sibo, Yalal Tankonjala, m be i kontoŋ na, Binta Suware, m be i kontoŋ na, Badibu Suware Kunda, Mandin Sane, Sanjali Sara Kunda, m baa Mama Minte ɲolu, m be i kontoŋ na, m be ali kontoŋ na Naweji nkoolu, ali m maakoyi kuraŋo niŋ jiyo to Naweji, ali m maakoyi kuraŋo niŋ jiyo to, ali m maakoyi kuraŋo niŋ jiyo to. Fati Jambe, Farafeɲe, m baa Mama Minte, m be ali kontoŋ na, Yalal Tankonjala, m be ali kontoŋ na, Fati Jambe Bakaw, a niŋ a baama, aniŋ Gambia diŋolu meŋ be Gambia daa wo randiŋ, m be ali kontoŋ na. Ali ŋa n na bankoo, ali ŋa loo n na bankoo. Nawejinkoolu, sunkaroo m be a kono. Ali Gambiyanoolu maakoyi, Nawejinkoolu, ali Gambiyankoolu maakoyi. Gambiyanoolu le ye a tinna Naweji be looriŋ. Bari Gambiyankoolu, Nawejinkoolu, ali a loŋ ko ntolu le taa mu Gambia ti, ali ka meŋ bee ke, alikiyaama ali be a bee seendi la le. Niŋ moo ye cash pass wuli kiliŋ saŋ, i ka 700 dii a la. Wuli kiliŋ, i ka 700 dalasi le muru, dii a la. Cash pass. Aduŋ ali be a seyindi la. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ali ka ɲiŋ butuutoo meŋ bee domo, ali be a bee seyindi la. M be ali tentu la, m be ali jayi la, m be Tankulaari kontoŋ na baake, m be Ɲoomi Lameŋ kontoŋ na baake, Dembo Sawo m be ali kontoŋ na, aniŋ Bano Maane ɲolu, ka taa Ɲoomi Lameŋ Sidi Dabo m be i kontoŋ na Amerika, Sidi Dabo m be i kontoŋ na baake, ali be ke kendeyaa meŋ na, Sidu Alama Ala ye ali joo, m be moolu bee kontoŋ na ka bo Tuba Koloŋ ka taa Sitannunko Alijammudu, m be a diŋolu bee kontoŋ na ka taa Bakalaari kono, wo ye duŋ wo la, wo ye taa Pakaawo niŋ Pakaawo baaɲolu, Saakeboo ɲolu. Wo ye taa Madina Bakalaari, m be ali bee kontoŋ na, m be Gambia diŋolu bee kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la, m be Neema Kunku bee kontoŋ na, m be Saakeboo Kele, m be ali bee kontoŋ na, m be Upper Niumi, Lower Niumi bee kontoŋ na, m bi naa Bantaŋ Kiliŋ, Pakaawo niŋ Pakaawo Baa, ka taa Alibadaara, ka taa Jufurela, ka taa Sikala, ka taa Saamela, fo i ye naki Killa la, fo i ye naki Jurunku la, fo i ye naki Upper Niumi muumeo bee la, fo i ye naki Kerewana Bobolongo bala. Lansonko Nce naata ka futa ka ali kontoŋ Gambia diŋolu, atolu le taa mu Gambia ti, m be ali tentu la, m be ali jayi la, m be a fo la ali ye ala baraka, ala baraka, ala baraka. Bii juma luŋ baa la, Alamaa Ala ye n niŋ ali so kayira la. M be a fo la ali ye ko, Kalilu Seedi Lii, ali be a katoo kaŋ baake. Kalilu, ali niŋ baarayolu, m be duwaa la i niŋ i la dimbaayaalu ye. M be duwaa la Birikama daa silaamee, m be duwaa la Birikama saatewo bee, m be duwaa la Gambia diŋolu ye. Alamaa Ala ye kayiroo ke ali ye. Ala baraka baa.